Hamran rong sup yalong buhagi bida ing samjin pen kapajut pon. World Environment Day Catalan Japan langsung kang tu pinggir spot kepamat. Bukajan 155 BN CRPF kapatu aklamalong hockey tournament kepaman. World Bicycle Day pen paciton dun si di Pumanja adak cycle kebek. KSA pen armu cajeng pen pinpura lo kapajir pon aphan kipa. Kardom pini prime time abirta kathan bang nili Anjali BP non arjoitha birtang ton pen kidam tang wusik ni phai isi pen hini nini aparman hamran ai thi kimyalong kapado pon bahagi bidai wusik ni phai hiniar ni kapajut pon. Nini aparman Catalan pon amai long kecheng siar ni Karbi Anglong Autonomous Council IM an parta bangso Catalan amai pu Mongol sing timung pensi ing pupon. Mai long Karbi Anglong Autonomous Council IM mati Catalan amai pu rupsing tirana hin pen kachiki muasai deng pon. Bangso api sai ang deng ateng pen padupon. Lason si aruni phai hini mati kijut arni ratmai pialong. Loga charli osomara tumaphan arjan ki hi kechepate padupon. Ani kang sam por phai trok malam pen Karbi Anglong Autonomous Council IM Mongol sing timung pen kang pupon lun kanamalin along kongchun bang. Krishna Prasad Sharma pen mai ke phalam the an parta kache tongdun aluhi sarpo tumaphan kapachini asai angkung pichun. Labang so mai long Karbi Anglong Autonomous Council IM rupsing tiron lakha ingkoi bathalang su LA constituency pen MLA Dr. Mansing Rongpi Hamren Town Committee Chairman Biren Tisu Anparta Administration ahin pen ADC Anil Chandra Das atum chetong dunsi lunkan amalin paman ponalong RDP dun lunkan amalin along kachepati dun abang pu abang pia tumaphan Anparta Klim Somara tumaphan Arjan Kihi Karju Kethak Atumaphan merit certificate Anparta tangka anong AP pajerdunsi ing samjin pen bohagi biday Catalan asai pechun. Wusik ni phai phor ni Singhason constituency arlo ke do Karbi Anglong chotkali Assam angkang pinong nam ka chithang dun phluk langso kang thu picnic spot along World Environment Day talon ponpo. Bangso World Environment Day alir alon pen Catalan kapachun ponlong jiaphanpura aruni phai ke thomarni Singhason constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council IM Amar Singh Tisu amithang chithordun plupsi saike klam kedam kelang charidun Siloni langso kang thu picnic spot along ningkan arjonta clear seng ahawar selampon popusi IM Amar Singh Tisu phirang ke thengnu nang pachini dun Singhason constituency MAC mate IM Amar Singh Tisu kabor ipen ajok National Highway thom kebra truck long net pen Siloni langso kang thu an kachileng atowar sitami interlocking atowar mesen pen selampon bomlo dipu pen digonto teron Karbi Anglong life. Kedamtang aruni phai thongkep arni pen kecheng pon hockey tournament pini wusik ni phai siar ni an ing samjin pen pajut pon. Labangso hockey tournament along kapathudun 20 BN CRPF 30 BN CRPF 34 BN CRPF 119 BN CRPF 142 BN CRPF lapen 155 BN CRPF atum chepate dun angdung kiti kapathu pon lake 34 BN lapen 155 BN CRPF atirang ang bongsi pathu pon lo 155 BN atirang atum kithek muchara jok 34 BN atirang aphan gol phopen parem lo aluhi sarpo aman pen kachitong dun DIG khatkhati range DS Benz man peng aluhi akihai Mukesh Tyagi CO 155 BN Pisan Kumar Mishra Pherangke Dainik Porvodoi Bukajan Maipu Bukajan Subdivision Journalist Association lapen kethikiding atum chitong dun si kapathu esek RDP dun Bukajan pen anantirang Karbi Anglong life.
Bharatiya Janata Yuwa Marcha lapen Karbi Anglong Cyclist Club Patir PC Pini Diphu along Wall Cycle di Katalon Pado. Sabka Saath Sabka Vikas lapen Go Green to Get India Clean per thipi and pon lapen Wall Cycle di pen pacheton dunsi busik ni phai ke thomani ada por phai phora chitim pen Diphu rong parpi rong be akumlin along pen cycle ke vek pangcheng pon si man jalong an palidam. Kadu kavi bang ingkoi rapho tung cycle ke vek along chetong dun pusi Diphu pen camera person Rosan Hanse pen digonto teran bertanang pale. Seba along Karbi alam ke thaponji anporta lothan bang atum Karbi pindeng sumpot kaching thang ponji pan ke hang. Karbi lo Charlie Song mate KSA tum kidam tang ni phai hini bose ka chiklo surihni ra crescer cap ani kolonga PWD IB along kaching vai pon. Non ke wangji bosik ni phai cap ani hamren rong so pialong armu chejeng pen pinpur alo ka pijir asai kedeng ponji pan. KSA hamren district committee pen sai kedeng ponji pan chisik chedang pon. Labang so asai kedeng along Jasemet Secondary Education Board of Assam mate seba along Karbi alam a subject ke jokdunji an parta lothan bangkang vai ponji panjo. Aprang pen ka pithik tang ateng lothan bang phu bang phetum mithang Karbi pindeng sumpot kaching thang pen school loke than ponji phan pinpur alo along jongdun. KSA hamren district committee ahin pen kachisik chedang pon bom along West Karbi Anglong along kedu atum an setamenang kachitudun pen mesen pen KSA akemang kapechun ponlong jiaphan chuning ripon lo pusi KSA hamren district committee amai phu bisnu teron pen Karbi Anglong life along bertanang pale. Pini prime time berta bang ke hilpan sekang tonilo tumithak me kardong.